Шен дахаран дуккха а хан дӀаелла Баснукаев Хьасана бусалба дин Ӏаморна. Илсхан-Юьртара Хьажи, Дала къайле цӀанйойла цуьнан, цӀарах йолчу Россин ислам университетан ислам бакъонан кафедрин куьйгалхо а ву иза. Хьасан студенташна хьоьхуш а, 2009-чу шарахь хӀара вуз схьайилличхьана дуьйна цхьана декъан куьйгалла деш ву. 8 шо ду цо Мисарарчу Ал-Азхаре цӀе йолчу дуьнен чохь тоьллачу ислам университетехь ша схьаэцна хаарш кегийчу нахана дӀалуш долу. الرابع, диланега, شرط المسلم فيه. مسلم فيه шарт хӀун ду? كونه معلوم القدر, мах шега башар шуна, معلوم القدر хила еза. Къадр хӀун ду цуьнан, размер хӀун ю цуьнан, оццул, масала, оццул кийра, или 10 уьстагӀ бу уьш, или кхо машен ю уьш, йиъ машен ю уьш. كيلا, нагахь санна бустам боккхуш ю мелахь, бустам бехна, أو وزنا, узуш ю мелахь, мас килограмм, мас тонна, мас центнер ю, оьзна, أو عدا, ягарш ялахь, раз, два, три, 10, масала, и билгалдехна. Цхьаверг чӀогӀа оцу Ӏилман тӀехь сутара хила, массо а хӀуманна тӀаьхьакхиа лууш хила. Цхьаверг хӀума атта ховш, кхеташ ша велахь а, вацахь а, ца кхеттарг хатта эхь хетахь а, я хатта Ӏадат долуш ца хила, ша болх бан гӀерташ, шен жайна тӀе къахьега гӀерташ. И массо а меттехь долуш ду иза. Кхеташ верг ву, жимма кхеташ верг ву, хала кхеташ верг ву. Делахь Делан къинхетамца иза мутаӀеламаш ерш массо а гой хьуна, цхьа тӀе а теӀош, лаьхьа ца лаьхьа аьлла, араваьккхина цхьа а ву аьлла ца хета суна кхарна юкъе. ХӀора хала кхеташ верг, атта кхеташ верг, я Ӏилма деза а дезаш хьавеана, цундела кхета а гӀерта. Хьасан кечам баран декъа а, шариӀатан факультетан а студенташна хьоьхуш ву. Цаьрца Ӏелам стага хӀинцале а корматаллин Ӏилманан маттахь къамел до. КхоалгӀачу курсехь кегий нах паргӀат кхета Ӏарбийн маттах, ткъа цара Ӏамош дерш ислам бакъонан мехала хаарш ду. Тхан хьехархой, вайн ма-хаъара, Ӏарбойн махкашкахь а иштта кху дуьнен тӀехь ю аьлла йолу университеташ, аспирантураш яьхна хьабехкина Ӏелам нах бу. ТӀаккха кху чу а веана, иштта кху чохь уьш хьа а гулбелла, кху чохь хьо беркатана тӀе ца нисвеллехь, уьш хӀора верг хьалеха а, царна тӀе а яха а аьтто а бацара. ТӀаккха вайн махкахь бу аьлла болу нах бу кху чу хьагулбелларш Ӏилманца. ТӀаккха доккха беркат ду къаьсттина Хьасан хӀара фикъх урок Хьасанца хьоьхуш хиларна даккхий деш ду тхо, хӀунда аьлча Хьасанна тӀекхача гӀерташ дуккха а кегий нах хаьа суна, кхунна цӀа бахар, иштта кхунна тӀекхачар аьтто ца болуш. Делахь тхо кху чу хьадаьхкичхьана тхуна хьа а вогӀий, кху чу дарс хьоьхуш, тхоьца тхо кхетахь, ца кхетахь, тхоьца кхаъ хьоьгуш, хьавогӀуш ву, Дела реза хуьйла аьлла Хьасанна. 2004-чу шарахь Баснукаев Хьасана Ал-Азхар университет чекхъяккхаран диплом схьаийцира. Иза Мисара 1992-чу шарахь вахара. Цхьа шо даьлча бен аьтто ца хилара Ал-Азхарах йоьзначу институте деша ваха. Цигахь деша дезара цу университете ваха луучо. Шина шарахь ерриге а экзаменаш хенал хьалха дӀаелира цо. Дуьззина долу дешар деа шарахь хила дезаш делахь а. ТӀаккха 1995-чу шарахь Ал-Азхаре деша воьду иза. Хьасана 10 шарахь сов дийшира ислам хаарш лучу уггаре а тоьллачу дешаран заведенехь. Цу тӀехь ца соцуш, кегийчарна хьеха а, шен хаарш шорда а волавелира иза. Делан къинхетамца, сайн дахаргахь, сайн леларгахь даиман жима волчу хенахь дийнахь, сайн дас сайга хьа а лацийтина, оха Ӏилман болх бу тахана ас дӀахьош берг. ТӀаккха кхузахь, аттам бакъдерг аьлча дац, хӀунда аьлча Ӏилманца болу болх хала бу, кечам бан а беза, хӀора чохь волуш волу студентана дӀакхачо деза айхьа дийцаш дерг. ТӀаккха оха чу хьо вагӀа а вехаш, иштта хьо, ахь урокан, ахь шархь дечу хенахь, объяснение ахь ечу хенахь, оцу юкъехь ахь дийцачех кхеташ верг а, ца кхеташ верг а бӀаьрма хьаьжжина. ТӀаккха аса мел хала делахь а, суна хала ца хета, хӀунда аьлча яра доккха сий ду-кх яра, суна сийлалла хета, доккха дезалла хета яра. Дала сайн бина болуш болу аьтто, айса Ӏилманца даим хьегна долуш долу къа а, айса дукха ца гулйинехь, айса гулйина долуш долу хӀума оха нахана дӀадала а, дӀакхето а, сайн Дала бинчу аьттонна суна иза доккха дезалла хета, цундела кхуза болуш болу ницкъ хилар чӀогӀа, мел чӀогӀа ницкъ белахь, суна ницкъ ца хета. Хьасан Баснукаев ву Нохчийчуьра, ГӀалгӀайчуьра Аль-Азхар чекхъяьккхинчарех дуьххьарлерниг. Мисрахь кхунца дешна болу дуккха а накъостий бу Илсхан-Юьртара Хьажин цӀарах йолчу Россин ислам университетехь тахана а хьоьхуш. Ислам бакъонан кафедрехь доккха зеделларг долу хьехархойн тоба ю. Кхузахь ислам Ӏилманийн масех кандидат ву, шиъ Аль-Азхарехь доктор диссертаци кечъеш ву. Кхузахь дуьххьара исламский право йолочу хенахь Делан хьакъаш тӀера, Делан хьакъ ларлуш, цу тӀе дӀадолуш ду, хьалхара де вай ламаз ду, цул тӀаьхьа вай хьаж ду, марха ду вай, закат ду вай. Цундела яра исламский право предмет йоьдучу хенахь уггар хьалха цу тӀе дӀадолуш ду, основа поклонения, дуьххьара ламаз эцара, хьуна цигахь мел эшаш долу хӀума, ламаз дара, тӀаккха хьан ламаз духуш долу хӀума, магош долуш долу хӀума, оцу ламаз юкъа догӀуш вай деш долу перз пхи ламаз ду, суннат ламаз ду, рузбан ламаз ду, доӀа ламаз ду, новкъахь волчу хенахь цига оцу ламазаца хьан йолуш йолу бакъо ю. ТӀаккха мархех лаьцна иштта ду, закатах лаьцна иштта ду, хьажах лаьцна иштта ду. Цул тӀаьхьа йохкар-эцар. Цунах долуш долу хӀума дийца. Ахьа мах бечу хенахь мах муха бан беза, мах беш волу саг муха хила веза. Хьан мехехь бакъо йолуш долу хӀума хӀун ду, мехехь бакъо йоцуш долуш долу хӀума хӀун ду. Наследственное исламское право, тӀаккха сравнительное исламское право, основы исламского права, история исламского законодательства. Оха бусулба дин бакъонаца дацаш мел долуш долу хӀума ду оха кхузахь дӀахьехуш, Ӏамош, вай студенташна довзуьйтуш. Эльмурзаев Дукхаваха ислам бакъонан кафедран хьехархо, Аль-Азхарехь доктор диссертаци чӀагӀъян езачарех цхьаъ ву иза. Хьалха кандидат диссертаци цо тӀех дика чӀагӀйина. Ала дашна, и хан кхачале цо 16 шарахь дийшира цу университетехь. Иштта болу къинхьегам хуьлийла дац собар, боккха лаам ца хилча. Цу кепара бу берриге а шайн хьехархой аьлла хеташ ву Дукхаваха. Ткъа Мисрахь уьш цхьаьна доьшуш болчу хенахь, Хьасана церан верас а, шолгӀа да санна хилла ву. Хьасана тхоьца Египтехь доьшуш хилла ваша цигахь. Цигара дуьйна дӀа цо дӀаболийна некъ бу иза, хӀунда аьлча и тхуна цигахь волуш ма вара, да санна вара и тхуна цунна. Тхо Ӏалаш деш, тхуна гӀиллакх Ӏамош, хӀунда аьлча тхо кегий дара, цӀера вай тӀемаш болуш, иштта доьшуш дара цигахь, тӀаккха тхуна хьала ваха воккханиг везара, тхо Ӏамо, тхуна гӀиллакх Ӏамо, тхуна муха лела Ӏамадо, тхо воккханиг вара иза. Дуьххьара университет яьккхина ваьлларг ву иза. ТӀаккха уьш цигахь тхуна ваша санна, да санна хилла, тхуна накъосталла Ӏилманца ца кхеташ ве кхетош, гӀиллакх Ӏамош ду, хӀуъа доьжчи, дов даьлчи, юкъа а воккхуш ду, вига а вуьгуш, миччахьа дӀахӀотто, бийца мотт болуш ду, дийца гӀиллакх долуш, шен къамах лийца аьлла дош долуш, жоп дала ду, шена тӀехь декхар ду яхуш, иштта къахьегна ву иза цигахь. ЦӀа веачи тахана хӀокху чохь завкафедра ву иза. Тахана хӀокху чохь деккъа и ша завкафедра хилар ца Ӏаш, юкъаметтига, муха эр ду, гергара дош санна, тхан ваша вош санна, тхан да вош санна, чӀогӀа ду тхоьца ваза а хууш, массо а мутаӀеламашций дика а вош, шегара масал эца мегар дош, дика завкафедра ву-кх и вайн. Хьасанан бераша шайн ден некъ хаьржина. ЙоӀ Луиза Мисрахь йолчу хенахь Аль-Азхарехь деша йолаелира. Иза шен да санна Илсхан-Юьртара Хьажин цӀарах йолчу ислам университетехь ислам бакъонан кафедрехь хьоьхуш ю. Луизана шера хаьа Ӏарбийн мотт, цундела цуьнан урокашкахь цу маттахь бен къамел ца до. روى أحمد وغيره عنه صلى الله عليه وسلم قال: من اغتسل يوم الجمعة ثم لبس أحسن ثيابه ومس طيبا، أي وضع طيبا إن كان عنده الطيب. Хьасанан кӀант Ӏабдурахьман шариӀат факультетан кхозлагӀчу курсан студент ву. Цуьнан шина шарахь кечдаран курсашка лела ца дийзара, иза воьдучехь коьртачу отделение деша вахара. Цу тӀехь цунна дегӀах пайда белира, Хьасан жима волуш дуьйна ислам баххаш хьехнера кӀантана. Ну, Египтехь со хьавогӀуш сан 7 шо дара. Цундела оцу 7 шо кхаьчча берана хуург дерг бен, суна хууш а дацара. Дукха юха къахьега дезаш дара, конечно. Вуьшта, в основном, сайн цӀахь седьмого класса хӀинца, хӀара шина шарахь Ӏамош йолу программа, седьмого класса Ӏамош жим-жим иштта. Цундела сразу шариатскаш поступить деш иштта нисделира. Кхузахь хӀинца в основном Ӏамош дерг базовый ду, цхьа Ӏелам стаг, как минимум базовый хаа дезаш долу хӀуманаш ду. Юха параллельно хӀинца вай кху цӀахь йолу общий мир йолу обстановка царна связан дополнительно преподавательш. Иштта хӀума хьаха а деш, иштта оцу балансца дӀадоьлхуш ду тхо. Баснукаев Хьасан ислам Ӏилма довза лууш вара шен 12 шо кхаьчначу хенахь дуьйна. Амма болх лоьхуш, цо Астрахань-гӀалахь чекхъяьккхира цӀе дӀаеархойн школа. Цул тӀаьхьа 9 шарахь ша Ӏамийначу корматаллица болх бира. Амма ислам Ӏилма Ӏаморна тӀевирзира иза юха а. ТӀаккха и гӀуллакх леррина кара а ийцира цо. ХӀора бусалба стаг дешаре леррина ларам болуш хила веза, боху Хьасана. Делах тешачу стагана цуьнан мехала хаа еза. Ӏилмал деза а долуш долу цхьаъ хӀума дац стагана. Независимо бусалба дин Ӏамош волуш волу бусалба стаг велахь а, светский Ӏилма Ӏамош волу бусалба стаг велахь а, массо а Ӏилма эшаш ду. Я бусалба дин стенна эшаш ду? Оха дуьнен чохь адамаш шайн йолуш йолу юкъаметтиг муха лело еза хаа, Делаца йолу юкъаметтиг ша муха ларо еза хаа, оцу шина хӀуманна эшаш ду я бусалба дин Ӏилма. Иза эхарте доьдуш ду. А дин Ӏилма, оха дуьнен Ӏилма хӀунда Ӏамо дезаш ду? Стаг дуьнен чохь ша мел ваха везаш ву, вахарца цунна тӀе ца Ӏотталуш хӀума ца дийса, балхаца делахь, накъосташца делахь, оха дуьненца дазаш долуш долу хӀуманашна ша лелош долу хӀума, ша беш болу болх нийса баха. ХӀунда аьлча муьлххачу метте цхьана зарплатаца болх беш велахь, ша беш болчу балхана зарплата догӀучу агӀор болх дӀабан беза цо, и хаа деза цо. Цундела Ӏилмал деза долуш цхьа а хӀума дац. Вайна дукха оха дуьнен чохь адамашна юкъа лелаш долу хӀуманаш а, галдаьлла хӀуманаш а, ша дерриге а оха тӀаьхьарчу заманахь Ӏилма нехан ца хилар бахьана долуш ду, Ӏилма нийса ца кхетар бахьана долуш ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан салам хуьлда цунна, аьлла: «طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة». Ӏилма Ӏамор массо а бусалба стагана, массо а бусалба зудчунна тӀехь ду иза аьлла. ТӀаккха Ӏелам наха оцу хьадисаха дерриге а Ӏилманаш Ӏама а дина, массо а Ӏелам нах хилар боху дац иза, цхьаболчара Ӏамийча вукхарна тӀера долуш ду иза. ТӀаккха массо а дин Ӏилма Ӏамо гӀиртича, дуьнен Ӏилма а ду хаа дезаш. Вай бедарш тега еза, мачаш ян еза, некъаш дахка деза, гӀишлош ян еза, дуьнен дахар ма ду латто дезаш. ТӀаккха цунах хӀун аьлла Ӏелам наха, тӀаккха массарна Ӏамо дезаш дерг хӀун ду, ша лелош долчу хӀуманна Ӏилма хаа деза цунна аьлла. Ша ламаз деш массо а бусалба стаг ву, ламаз Ӏилма царна даиман хаа дезаш ду. Хьаж хаа деза, но хьаж ша дечу хенахь хаа дезаш ду цунна. ТӀаккха бусалба динехь кхидӀа долуш долу, масала, ялта лелош велахь, оцу ялта муха лело деза, цу тӀе закат муха дала деза, мискачийн хьакъ дӀа муха дала деза, мича метте хьовзо деза, мича метте хьовзо мега дац, а хӀума хаа деза цунна. ТӀаккха даьхни лелош велахь, оцу даьхница дазаш долу хӀума хаа деза цунна, цу тӀе закат дӀадалар барам муха хила беза, мича хенан тӀехь ду иза, мича хенан тӀехь дац иза. Ма-дарра аьлча, массо а дуьнен чохь стага ша дӀалелош долу хӀума, динца дазаш долу Ӏибадат хӀума делахь, дуьнен дазаш хӀума делахь а, оцу хӀуманна нийса некъ хаа безаш ву иза, а нийса некъ хаа цунна цхьанна агӀор йиш яц цо Ӏилма ца Ӏамийча. ТӀаккха жайнахь догӀу: «كن عالما أو متعلما أو مستمعا، فلا تكن رابعا فتهلك». Ӏилма Ӏамадан я Ӏелам стаг хила хьо, я Ӏилма Ӏамош мутаӀаллим хила хьо, я Ӏилма долчу нахе ладугӀуш хила хьо. ВиълагӀа ма хилалахь. Ӏилма доцуш, Ӏамош воцуш, Ӏилманга ладугӀуш воцуш, хӀаллакьхир ву хьо, нийсачу новкъа дӀавахар дац цунна аьлла. Дала элча вайга вайточу хенахь, Делан салам хуьлда цунна, боданашкара нах серлонга баха вайтина ву. Иза боху хӀун ду? Бода лерина бу Ӏилма доцуш долу жахӀлал. ТӀаккха серло лерина ду Ӏилма долуш долу Ӏилма довзар. Цундела массо а хӀуманна Ӏилма ца хилча, цхьа а хӀума хаа йиш йолуш дац, нийса дӀаваха шен новкъа. Цул лакхара долуш долу хӀума дан а дац. Дала шен Къуръан чохь шен хӀоттийна долуш долу куц ал-Ӏалим аьлла ду, Ӏилма долуш верг аьлла, массо а хӀума хууш верг аьлла. Дала дуьххьара доссийна долуш долу аят вай элчан, Делан салам хуьлда цунна, «Икъраъ» бохучу дашна тӀера доссийна ду, «Икъраъ», деша ахь, Мухьаммад, аьлла. ТӀаккха цунах боху Ӏелам наха, Ӏилма Ӏамор, цунна ахаммият, цунна важность гойтуш ду иза аьлла. Массо а хӀуманна эшаш ду-кх Ӏилма, Ӏилма ца хилча вай йиш яц-кх. Ӏилманах араваьлларг милла а велахь, АллахӀа цунна ялсамане боьду некъ атта бо, аьлла Мухьаммад-пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Цу хьехаме ла а доьгӀна, нахана ницкъ кхочу кепара гӀо дан гӀерта Хьасан, пайхамара аьлла а ма ду, шух уггаре а тоьлларг ша Къуръан Ӏамийна кхечарна иза Ӏамош верг ву аьлла. Россин ислам университетехь коьрта долчу декъана дезачу йозанийн маьӀна дар ду Ӏамош. Хьехархоша Къуръан маьӀнех нийса кхетар хьоьху студенташна.